terribles noticias para Alicia Machado, pues asesinan a su hermano en Venezuela. Y es que la madrugada del domingo 29 de noviembre se da a conocer al mundo el triste fallecimiento de Arturo Junior Machado, quien fuera asesinado y fuera hermano de la ex Miss Universo Alicia Machado, en su natal Venezuela. Alicia, a pesar de su dolor, compartió una imagen de la Virgen de Guadalupe y varias veladoras, en la que puso el siguiente mensaje: esta noche es muy oscura para toda mi familia Machado. Estoy muy triste y con los sentimientos imposibles de describir, pero me asesinaron a un hermano en nuestra natal Venezuela. Mis más profundas condolencias desde lo más profundo de mi corazón a su mamá. Lo siento mucho, Belkis. Mi hermano estuvo desaparecido casi un año y lamentablemente nos informaron que aparecieron sus restos. No tengo más que pedirles a ustedes y a mis familiares que oren por él. Mi amor lindo, que en paz descanses. Ahora estás con papá, mi amor. Hasta el momento no se ha explicado bien cuál fue el motivo de la desaparición del hermano de Alicia y en qué circunstancias se dio este asesinato. Solo se sabe que la ex reina de belleza está sufriendo mucho y sus seguidores están ahí para consolarla.